Imbes que alegre el recibida del PNP con el mga surrenderies, que el mga persona envuelto na droga desde Recodo en Drantes Aga. Un amenazo el recibi el mga yaman surrender después kanila dali abiso. El Deputy Regional Director for Operations del Regional Office 9, Senior Superintendent Double Sinas en Drantes Aga. Asigun pa kun Sinas, no hace locuras y hace usi con el tiempo del PNP para con aquellos hindi sincero na dila surrender. Asigun pa kun Sinas, mismo mga envuelto na droga el cuidao, si hace sila loco con el PNP. Sana ay totoo yan. Ha? Hindi lang dahil surrender, surrender. Wala po kaming panahon na mga pulis mag-entertain sa inyo na mag-surrender, surrender. Pero pagbigyan namin kayo ng pangalawang pagkakataon. Yaman silencio bigla el mga residente sa Recodo Ikawit cuando uhi con el mga palabra de Sinas, hablando que el un unit preparado man operate con el di la primer target amo el barangay Recodo, que asigun konsideraw que rampante el droga na barangay. Hindi sabihin, mag-surrender na ako doon sa kay Muharram, pwede na ako magbenta. Hindi yun. Okay? Kasi kung nag-surrender kayo, magpakatotoo tayo. Kung gusto nyo, dapat magbago tayo. Hindi na tayo gagamit o magbenta ng droga. Kung totoo tayo. Pero kung plastikan tayo, okay pa rin sa amin. Kasi kami pulis, sanay din kami magplastikan. Ya sucede este endenantes aga a mediante el 60 mga pushers sa man surrender junto kanila el users y runners na otoridad na presensya del PDEA y PNP. Un drug test también enseguida el conduce kanila, que parte del dila programa. Ya dale también kanila firma el un affidavit of undertaking, que un parte del proceso del mga taman surrender. Albert Luna, Dateline Zamboanga.